Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu nyang tanyoe mulia bersama, Bapak Gubernur, lôn tanyong nyan ulôn tuan, geuhôi-hôi keuchik Sayuti. Bunoe na Abu peugah bahwa untuk selalu mengingat Allah, jalan jih dengan suluk. Nyoe paih na Pak Gubernur, na Imum Masjid Raya, peue na pakat Abu untuk na peugah suluk bak masjid nyoe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan yang kedua nyoe untuk pertanyaan saran. Saran, ureueng po nanggroe na, ureueng po meuseujid na, hana lôn jaweueb ilôn. Meunyoe neujak bak dayah lôn, ka wajéb. Karena uroe jih kan tadeungoe-deungoe Aceh Barat Selatan nyang na dayah. Nyoe ka tapuwoe u meurata dayah, karena singkét that watèe na ureueng kheun di dayah hana tauhid, hana tasawuf. Nyang jadi pertanyaan, peue makna hana tauhid, hana beuet tauhid? Nyan kon na pelajaran kurikulum. Peue makna hana tasawuf, hana beuet tasawuf? Nyan pih kon. Siat nyoe ban tabeuet pih na meuteumé tasawuf. Nyan padahai kitab Jawoe Siyarus Salikin, Bidayah, Ihya, Muraqi Ubudiyah, macam kitab tasawuf tapelajari. Mungkin makna hana tauhid, tasawuf, hidayah, hana praktek. Maka salah satu cara praktek peunan ilmu tasawuf adalah dengan pelajaran suluk. Ilôn nyoe ka pakat idin daripada imam besar dan idin daripada raja, tinggai lôn pimpin mantong. Lôn pi tarekat keu droeneuh, nyan tawajoh ilèe hana suluk bungkon. Karena suluk brat, tawajoh hana brat. Tapi tawajoh phon meusiklon minèh. Nyan kali kedua tatamah meusiklon minèh cit. Ka biasa tatawajoh meusiklon minèh, nyan untuk tasuluk ka mudah. Bèk trép-trép, 3 uroe lhèe phon. Nyan 7 uroe, nyan 15 uroe, nyan sibuleuen. Nyan habéh-habéh. Nyang tujuan adalah meunoe, dalam até selalu ingat kepada Allah, walaupun lidah, gaki, jaroe jiubot peue laén.